Na Hulanda, Knops, full Reino ta respet'é. Aki na Aruba nos ke falt'é rèspèt. El a bin ta hasiendo un tremendo trabou den tur malo ku el a haya e pais aki i kada bes e ta afront'é, e no ta bai yora, bebe ensure, bai welga, al kontrario e ta bai Hulanda, e ta bai unda, e ta bai buska solushonnan, e ta para den su sapato pa krea solushon. Mi sa tur hende no ta gusta esei. Anto algo hopi importante for di lokual ku señor Snake a ekspresá ku ta hopi peligroso ta amtenarnan ku tin dos kar. So, señor Snake ta bisa ku den gang e ta skucha ku tin kosnan ku ta pasando. Ami por bisa bo bon kla unda ta e informashon ei. E ta den gang, ta for di hendenan ku nan me a pone na kabes di sierto bureaunan. Anto manera señor Nelo di Bera bisa, si bo no ke traha ku mi, mi tin ku kumsa pone bo un banda, pasobra bo ta strobe proseso i bo ta hasi redashi. Anto mi ke men, e tipo di kos tin ku kaba. Nos ta den un sistema, nos tin hopi problema. Nos ta hinka nos mes des di 2009 pa 2017 ku Aruba cu un daño den 30 aña di tempu te na 2039 nos por ta 50% bek di nos GDP na debe. Mi ke men, nos no tin tempu pa redashi, nos tin tempu pa gobernashon serio. Esei tambe nos ta eksihí di nos ministernan, pasobra esei tambe bo bisa 2020 nos lo ta riba na lomba, siguramente ku si. Esei djawokinan ta manda un mensahe na poko di nan i sigur esnan ku a prometé nos na 2019, sigur ku a prometé bario pariba, ta parse ku ora ku a yega Santa Cruz, ora ku a toka Bani Retonda bai ariba, nos a lubidá ku tin promesnan hasí den kampaña. I siguramente e minister di infrastruktura ku a sali ta den vários kaminda ku a prometé e barionan pariba, Jan Flemming, e Warawara i un par mas ku promé ku 2019, fin 19, lo konosé kaminda i esaki no tabata e kaso. Enton esei tambe e siman aki pregunta lo sali pa e minister ku ta enkargá ku kaminda kon a para ku esakinan. So mi ta kere promesa ta mas ku deuda, bo tin ku kumpli ku nan. 2020 ta yega atrobe ki bo di bisa nan ku bo a pone nan i bo no ta hasiele. Ta konta meskos pa minister di transporte. Tambe nos tin un bai kanso tras bis'é kiko ta hasiendo pasobra nos ke wak resultado. Pasobra anos komo parlamentario ku ta den pueblo, hopi biaha pueblo ta aserká nos, pueblo ta reklamá nos, pero nan ta esnan ku tin ku traha. Anto e ora nos tin ku perkurá pa nan hasi nan trabou. Anto mi ta kere aña 2020 lo ta un aña krusial pa gobernashon di pueblo di Aruba. Anto mi ta kere e nan a nos di Parlamento tin un rol importante. Anto mi ta kere esey ta cosnan cu nos, mi ta kere 2020, esey ta mi prome rueda di prensa y mi ta kere ta manda mensahe cla pa esnan cu ta goberna e pais ki, 2020 ta aña cu nos ke wak resultado, nos ke wak promesanan cu a ser haci durante campaña y esey nos lo wak den e presupuesto 2020 si esey ta e caso. Anto mi ta kere esnan ku ta drumí òf esnan ku ainda pueblo ta puntra pa nan komo gobernante, kumsa hasi bo bèst pasobra na final di dia e resibo ta bin pa bo. Anto mi ta kere esei ta e mensahe ku nos ta manda pasobra si bo no lanta bo mes un gobernante ta fe soño, ta ken lo lanta nan fo'i soño?